cinta pada Nabi dengan sedekah. Apa bezanya? Cinta di mulut, aku cinta kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku amat sangat senang dengan kelahirannya. Apa buktinya? Maka dibuktikan dengan sedekah. Abu Lahab tidak menyembelihkan seekor kambing, dia tidak bagi satu ekor unta, tapi yang dia bagi adalah satu budak hamba sahaya. Berapalah agaknya harga budak hamba sahaya hari ini? Susah kita nak kira, sebab tak ada lagi budak. Budak-budak kecil Melayu banyak, tapi yang dimaksud adalah budak hamba sahaya. Tentu lebih mahal daripada unta. Jadi kalau ada hari ini orang bersedekah seekor unta pada bulan Maulid, belum sampai selembut hati selevel Abu Lahab. Oh, kalau begitu Abu Lahab tu hebat, ya. Tapi hatinya menolak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak diterima bukan sebab bakhil. Abu Lahab tidak diterima bukan sebab pelit. Abu Lahab tidak diterima Allah bukan sebab tak nak bersedekah, sebab sedekah dia jauh lebih besar daripada kita. Dia ditolak kerana tidak menerima Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kita menerima dia sehari semalam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Oleh sebab itu perempuan menjadi harapan, iman lelaki menjadi sempurna disebabkan perempuan. Dunia mata, dunia ini keindahan. Wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Sebaik-baik keindahan adalah perempuan yang salihah. Apa perempuan salihah itu? Tu'inu ala imanihi, menolong iman lelaki. Kalau ada lelaki tertolong imannya kerana perempuan, itulah salihah. Datang seorang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana sifat-sifat perempuan salihah itu? Idza ra'aitaha sarrakka, kalau kau pandang, idza nazarta ilaiha sarrakka, kalau kau lihat senang hatimu. Wa idza ghibta anha, kalau engkau pergi maka dijaganya amanahmu. Kalau engkau lupa maka diingatkannya engkau tentang hakmu. Rahimallahu mura'atan, Allah merahmati seorang perempuan ayqazat zaujaha, yang membangunkan tidur lelaki suaminya untuk mengingat Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya di dalam Al-Quran dituliskan doa seorang perempuan yang salihah. Bukan doa Aisyah, bukan doa Fatimah, bukan doa Khadijah, tapi doa Asyah. Rabbi bnili indaka baitan fil jannah, ya Allah bangunkan, binakan untukku satu rumah dalam surga. Wa najini min fir'auna wa amalihi, selamatkan aku dari Fir'aun dan perbuatannya. Wa najini minal qawmi zalimin, selamatkan aku dari orang-orang yang zalim dan aniaya. Padahal Quran itu tipis bila dibandingkan dengan kitab-kitab yang besar. Semua diceritakan pasal tentang puasa, bila berbuka, bila bersahur, apa saja yang membatalkan rukun salat 13. Kitab fiqh tebal. Wujud idam baqa mukhalafatul hawadits qiyamu bi nafsi wa adaniya qudrat iradal ilmu, ayat sama basar dalam kitab tauhid tebal. Quran bercerita tentang yang khas saja, tentang yang am saja. Tapi manakala bercerita tentang khas pun dia ceritakan hanya doa seorang perempuan yang salihah. Begitulah hebatnya perempuan. Maka ketika ada seorang lelaki datang menjumpai Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, izinkan aku untuk ikut perang jihad fisabilillah. Sebab bila aku ikut jihad fisabilillah, aku tidak akan merasakan sakratul maut, aku tidak akan merasakan azab kubur, aku tidak akan merasakan hisab, aku terus saja masuk ke dalam surga. Nabi tidak izinkan dia ikut perang, tapi Nabi bertanya, alaka min ummin, ibu, mak engkau masih ada lagi? Dia menjawab, na'am, mak saya masih ada. Kata Nabi, ilzam rijlaiha fathamal jannah, kau jaga tapak kaki dia, maka kau dapati surga di sana. Maka ada ungkapan al-jannatu tahta aqdamil ummahat, surga di bawah tapak kaki bunda. Letih saya mencari hadis surga di bawah tapak kaki ustaz, belum ada. Berbahagialah menjadi perempuan. Menjadi perempuan suatu kebanggaan.
punya anak perempuan adalah tiket kunci menuju surga Allah. Mendidik anak-anak perempuan berarti kita sudah mendidik anak lelaki yang akan menjadi pemimpin bangsa. Sebab dari rahim perempuan akan lahir orang-orang yang akan menjadi pemimpin masa depan. Maka bila kita luruskan akidahnya, kita betulkan syariahnya, kita kuatkan hukumnya, kita panjangkan jilbabnya, kita besarkan pakaiannya, kita sudah mendidik 10.000. Ustaz Samad bagi tazkirah sembahyang Jumat, dengan bagi khutbah salat Jumat, dengan bagi tazkirah perempuan. Beza. Saya khutbah Jumat di masjid yang besar yang hadir 1.000 orang, tapi yang mendengar 50% saja. Yang 50 lagi naik ke Sidratul Muntaha. Dari yang 50% itu yang balik ke rumah teringat hanya 25% saja. Dari 25% itu yang berani menyampaikan ke istrinya tinggal 10% saja. Dari yang 10% itu yang didengar oleh orang di rumahnya 5% saja. Berbeza bila disampaikan kepada 100 perempuan, akan didengar oleh anaknya menjadi 200, akan didengar oleh suaminya menjadi 300, akan didengar oleh menantunya menjadi 400, akan didengar oleh cucunya menjadi 450, sebab setengah belum ada anak lagi. Apa maknanya? Maka sekarang bila kita tengok, bila orang nak pasarkan barang perniagaan dia bagi tahu pada perempuan. Bila dia nak ajarkan sesuatu, dia sampaikan pada perempuan. Tapi kami sebagai perempuan ni, Ustaz Abdul Samad rasa kecil hati lah. Kenapa? Kami ramai datang tazkirah, tapi apa kata Ustaz masa bagi tazkirah? Yang paling ramai masuk neraka adalah perempuan. Betul ke paling ramai di neraka itu perempuan? Yang paling ramai di neraka perempuan. Yang paling ramai di majlis tazkirah perempuan. Yang paling ramai di dunia perempuan. Dan yang paling ramai di surga pun perempuan. Kerana memang jumlah perempuan lebih banyak. Bahkan di akhir zaman, 1 lelaki 50 perempuan. Belum lagi, belum akhir zaman, baru nak penghujung masa dan zaman. Oleh sebab itu maka perempuan menjadi peran utama yang luar biasa dalam kehidupan umat Islam. Bila kita didik anak-anak perempuan dengan tahfiz Al-Quran. Semalam saya baru saja dibawa ke Sijangkang. Berapa orang di sini Tuan Haji? Ada 60 pelajar. 60 pelajar tahfiz Al-Quran. Belajar bahasa Arab, fiqh, nahwu, sharaf, balaghah, ma'ani, mantik, bayan, Quran, tajwid, tafsir, hadis, ulumul hadis, tahfiz Al-Quran. Masya Allah, tabarakallah, 60 di atas rumah kayu. Sanggup ke rumah kayu ini menampung 60 ini? Alhamdulillah Ustaz Somad. Lalu apa masalahnya? Rumah kayu ini pun rumah sewa pula. Sudah 2 tahun lamanya. Dibawalah saya ke tanah kosong, dibagi cangkul. Apa ni? Abdul Somad datang dari jauh nak pegang cangkul saja untuk pecahkan tanah ni Ustaz Somad, untuk bacakan Al-Fatihah, untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ternyata tanah itulah yang akan kekal abadi, membuat lapang kubur sejauh mata memandang, membuat kubur terang benderang. Ma'akalta fa'afnaita, uang banyak yang kita belikan makanan akan menjadi busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang kau pakai akan menjadi lapuk. Wa matasaddaqta fa'ambaita, yang kau infak wakafkan itulah yang akan kau bawa untuk hari esok. Yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang wakaf itulah untuk hari esok. Potong 1 minit, masukkan Instagram, like and share. Apa maknanya? Kita sudah bagi penerangan kepada umat Islam, tinggal lagi mengambil iktibar dan pelajaran. Dicari pagi, dapat petang, hilang malam, kemudian hilang, tak bermakna sia-sia. Berapa banyak orang mencari rezeki tapi dia tak sempat memakan rezeki. Berapa banyak orang mencari rezeki tapi yang menikmati rezeki itu orang lain yang tak pernah
menetes peluh keringat dan air mata. Begitulah kehidupan. Berapa banyak orang yang bersusah payah mencari sesuatu, tapi orang lain pula yang menikmatinya, sebab dia pun tak sampai tua, mati. Makanan yang sedap, yang lezat pun tak lalu di leher, sebab kata doktor, awak tak boleh lagi makan ini, awak tak boleh lagi sentuh ini. Tapi ada satu yang kekal abadi, itulah dia dalam ajaran Islam: infak, wakaf, sedekah. Wakaf mesti ada 4 rukun. Yang pertama orang yang berwakaf, yang kedua orang yang menerima wakaf, nazir namanya. Yang ketiga benda yang diwakafkan, tanah ke, surau ke, pondok setempat orang belajar tahfiz ke. Kemudian mesti ada yang keempat, akad, ijab dan qabul. Aku ijabkan, aku berikan ini untuk pondok modern pendidikan tahfiz Quran. Maka dijawab kepada nazir yang menerima, aku terima tunai, sahlah wakaf. Sedangkan yang tak ada wakafnya terhitung sebagai sedekah. Bagi wang, sedekah. Dia bagi simen, sedekah. Dia bagi kayu, sedekah. Tapi bila disebut kata sedekah, tidak hanya benda. Tabassumika fi wajhi akhika sedekah. Senyummu ke wajah saudaramu pun sedekah. Likulli sulama minkum sedekah. Tiap tulang-tulang ini ada sedekah. Likulli tasbihatin sedekah, subhanallah sedekah. Likulli tahmidatin sedekah, alhamdulillah sedekah. Likulli takbiratin sedekah, Allahu akbar sedekah. Likulli tahlilatin sedekah, la ilaha illallah pun sedekah. Tapi kalau infak hanya benda saja, material saja. Begitulah adilnya Allah. Mengapa Allah bagi dua, ada infak, ada sedekah? Bagi yang berharta, bagi yang kaya, bagi yang lapang rezekinya, masuk surga dari pintu infak. Tapi bagi yang biasa-biasa saja, masuk surga dari pintu sedekah. Tapi bagi yang dapat dua-duanya, maka keutamaan yang luar biasa. Udkhulu min abwabin mutafarriqah, masuklah dari pintu yang banyak. Ada orang masuk pintu surga dari babus salah, sebab salatnya banyak. Ada yang masuk dari babul jihad, sebab dia mati jihad fisabilillah. Ada yang masuk dari pintu rayyan, sebab banyak puasa Isnin dan Khamis. Ada yang masuk dari pintu infak, sebab dia banyak memberikan bantuan pertolongan. Tapi ada satu orang, kata Nabi SAW, dia boleh masuk dari pintu mana yang dia suka. Dari pintu jihad dia boleh masuk, dari pintu sedekah dia boleh masuk, dari pintu salat dia boleh masuk. Siapa itu ya Rasulullah? Abu Bakar Siddiq. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Andai tidak kita buat pun, tak sampai niat, tapi sudah ada ikrar dalam hati, diucapkan di lidah, maka kata Nabi, innamal a'malu binniyat, segala amal diawali dengan niat, wa innama likulli imri'in ma nawa, orang akan mendapatkan sesuai dengan niatnya. Bahkan dalam hadis dikatakan, ada orang yang niatnya lebih baik daripada amalnya. Niat, amal, amal action, ada perbuatan. Niat hanya dalam hati saja. Tapi ada orang yang niatnya lebih baik daripada amalnya, yaitu orang beramal tapi riya. Allah katakan kepada kamu yang dulu menyembah Uzair, cari balasan amal kamu kepada Uzair, sebab kamu beramal kerana Uzair. Kamu yang dulu beramal kerana Isa, cari Isa, minta balasan kepada dia, sebab kamu beramal kerana Isa. Idhabu ila man turauna ilaih, pergilah kamu meminta balasan kepada orang yang dulu kamu riak kepadanya. Kami tunjukkan amal kerana dia, kamu berbuat kerana dia, cari dia, minta balasan kepada dia. Sedangkan kita selalu berkata, nawaitu sawma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala, usalli fardal asri 4 raka'atin adaan mahmuman lillahi ta'ala. Itulah yang membezakan kita dengan orang yang tidak bertauhid kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Luruskan niat, betulkan akidah, laksanakan amal, Allah akan bagikan balasan yang terbaik.